Kāiga ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te afiafi, fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. Kua tou aʻu mai leva kāiga ki te felāveʻi talanoa fakaʻosi ʻa tātou ki te vāhaʻa ʻaenī ʻi te Feliaono ʻaenī ʻuluaki ʻaho ʻo te māhina ʻo ʻApelili. Fakaʻosi mai leva ki ai ia te ʻaluʻaga pea mo te kupu taki neʻe tou fakatahi mo ia talu mai te kamata ʻo te māhina, ʻo ʻuhiga ai pē mo te maʻuhiga ʻo te fafine, te maʻuhiga ʻo te faʻē mo ʻana ʻu gāue ʻe na fakahoko ʻi tona loto fale, ki te maʻuli ʻo tona kiʻi fāmili pea mo te maʻuli fakatahi. ʻAenī neʻe au fakaafe mai leva ki ai ia te faʻē ʻaenī, ʻulumatuʻa mai te kolo ʻaenī ko Lavegahau, ia Amelia Hukaetau, ʻo feiā pē ki te fafine ʻaenī ko Helena Nunia Hukaetau. Kae ʻi muʻa ʻaenā tatatou palalau pea mo te tau faʻē ʻaenī, ʻe mātou fakaafe fakatatau atu koutou ke tou fakatahi atu pē muʻa ki te potu Hihifo, ki te tau tēhina ʻaenī ko Malia Latai pea mo Losa Siaki, ke nā tuku atu he kiʻi fakahua ʻo ʻuhiga ai pē pea mo te gelu fakapotopoto. Oi, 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 ko koe ʻaē? Bonjour, madame. Tu viens de où, toi ? Ben, je suis venue de là-bas. Ke tali muʻa ke fai fakamālō ki siʻi fafine ʻaenī ko Funafuna, mālō Funafuna siʻo lelei pē. ʻIo foki, mālō Pakupaku, siʻau kātaki pē. Sio mai naʻa ʻolo fai te gelu pea mole pē lā muʻa he kiʻi ika. Kua hafu savai ʻosi tai mole mai he kiʻi ika. Mais t'es partie avec qui ? Naʻa ʻolo pē tokotahi pea mo te kau tamaliki age pea kua ʻolo nātou, ʻe mole foki he kiʻi ika ia. Et t'as trouvé rien ? Oho. Ko te foʻi foa pē ko ʻeni neʻe au maʻu pea au tuku pē ʻi gāʻuta ko age te ʻu tagata ʻe nā fai te kiu. C'est quoi foa ? Ko te foa foki ʻa tou foʻi laʻe pē neʻe ke hoi haʻu ʻaenī nei. Ah, ben, je suis venue faire commission. ʻE feala lā ke ke fakaʻuvea mai ʻi tau kei hao ? Je suis venue faire commission. Moi pas connais parler en wallisien. Meʻa fakapiko foki nei ko te felogoi ʻa te ʻu Kilisitiano. Et comment s'appelle-toi ? Io. ʻAi higoa pē au ko higoa. Parce que moi, je s'appelle Monsieur. Monsieur, ʻe ʻiloga pē tou ʻulu he, ʻe ke monsieur. Monsieur femme. Monsieur femme, les deux. Io. Lia, he. Mole lelei ʻosi ia pē au pe ʻe feala ke ke mahino ki te meʻa ʻaenī ʻe au kole atu ke ke fakaʻuvea mai. Oh, moi connais rien, wallisien. Connais rien, moi. Ia ka ke ʻiloʻi te meʻa higoa ko te funafuna ? C'est un truc matolu ou... Ia, puce de mer. Puce de mer. Ah ben moi je connais puce de mer. Io. Voilà. Io. Sio koe ʻe au fakalelei atu he mole feala ke tā femahinoʻaki, ka ko siʻi gelu mole hina ʻona kiʻi ika. Ka ke ʻalu pē lā he au mahino foki neʻe ke haʻu ʻi siʻau fekau. Je suis venue, oui. Pea ki taku hoho atu lā ʻaē pea ke ʻiloʻi leva koe tona fua. C'est quoi fua ? Ah ? C'est quoi fua ? Ko taku tuʻani mai tou laʻe. Ah. Ah. Pardon, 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 monsieur. Pardon, monsieur. Fakamatala mai koe pe neʻe ke haʻu ʻoa. Mālō Vakalo. Ia, ʻe Vakalo ʻosi. Ko te Vakalo foki ʻaia he kaʻi. ʻIo kau ia, ko te gata fakaʻi te higoa ʻo tou higoa, neʻe fānauʻi koe ki tau mātuʻa ko Vakalo. ʻE ke ʻui mai ko Sagata Malia. Io, mālō Sagata Malia. Sio mai naʻa ʻalu ʻo vakaʻi te tai ke maʻu he kiʻi ika. Pea ko ʻalu ʻaki pē foki te ʻui mai ʻaē ke tou gelu fakapotopoto. Io, pea ko siʻi gelu fakapotopoto lā ia ke haʻu ʻatea ai. ʻEi foki he mole foki kua fakapotopoto foki au. Sio koe, kau ʻi te vaivai te taʻu fiafia ʻo tou vale, mole pē naʻa ʻosi te mālama ʻaenī. Au sio au ki tou ika, pea au manatuʻi au te kupusiga palalau ʻa ko te fakapotopoto, pea tuku ai au ke olo. Ko te fakapotopoto foki, ko tau ʻaumai te kiʻi ika, ko te gelu fakapotopoto ʻaia. Oho. Kaea. Ko te ʻu kiʻi ika liliki ʻaē fakapotopoto ki ai he fānaunau, ʻe ʻalu ake ʻo fānaunau maʻu te ʻu kiʻi ika ʻaē toʻo. Pea ke ʻalu age foki ʻo tae mai te ʻu tupa pea mo te ʻu paka pea mo te ʻu ʻaē pe foki ʻe leta ʻi te one. Kae lahi ʻosi tou ika ʻi te tai? Io. Ka fakapotopoto. Koteā te faʻahiga ika ʻae ke maʻu ai? Te fai, te aga. ʻE tahi ʻu fai mole hono toʻu hiku. Tahi ʻu fai mole hono toʻu hiku. Pea ko nātou lelei foki ʻaia, he mole kei tātā tagata. Pea au gaoʻi pea mo nātou. ʻI mai pea nātou ka haʻu pea fakahā atu kia koe, tala mai ʻonatou ʻofa. ʻIo. Ka toʻu fai leva ʻae hiku, ʻae ʻe ʻitaʻita. Kaʻe au fakaʻapaʻapa foki au ki ai, he ko te gelu fakapotopoto, pea ko te fai foki ʻae ʻaoga ia ki te maʻuli. Kaʻe kei ke maʻu te kana la mo te kaleʻa mo te loli. ʻE maʻu fulifuli pe ia te tai. Maʻu fuli pe toʻu meʻa ia te tai, kaʻe ko te gelu fakapotopoto pe ia ʻau tuʻania. Sioge, au nofo nei ʻo talitali atu koe tatā Vakalo. Koe, ke vau te niu foki ke fai tata vaihu. Pea ko ʻona foki ʻae mole ke haʻu koe pea mo he ika, pea ke ʻilo la koe ke tā vaihu te ā. ʻIo, tuku koe te Vakalo he ʻi pe tona ʻuhiga, tona ʻu ʻaoga. Tuku ka toʻo foʻulu ia moʻoa. Mole ʻiloʻi foki pe neʻe ke ʻalu ki te tai, pe neʻe ke ʻalu koe he tahi faʻahi, kaʻe tuku te gelu ʻae neʻe ke ʻalu foki ke ke fai mai, ke fai ʻaki te maʻuli. Neʻe ʻalu pea au kau kona. ʻAlu pea au kau kona ʻi te tai. ʻIo, kua fia kona ia te fafine ʻaeni. ʻE ko te ʻaho fuli foki ia mataku maʻani te vaimalie, kaʻe kua fia ʻalu mo au kona. ʻIo. ʻE ko he tapu ia te kona? ʻE ʻi Kotea? ʻE tapu. ʻE tapu te kona. ʻE mole tapu ia. ʻE tapu. Ko te kona ʻe ʻaoga ia ki te sino ʻo te tagata. Kaʻe ka kua ke kona fau leva pea kua ke mahaki. Kaʻe ke manatuʻi pe foki ʻe ke ʻalu, kaʻe ʻe ʻi ai siʻou mahaki, ʻe foki siʻou mahaki kua ke tau pea mo ia. Kua ke sucre, pea ke tension, pea ke toto haʻele vave, foʻi tuʻuga mahaki ʻaia. Mole au mahaki au. Mole ke tuʻania? Toku pe mahaki ko te laukau. ʻEi. Au laukau pe au ki te kiʻi foʻi tama ʻaeni koloi. Kaʻe au hage ʻe foki au ia koe kua ʻalu ia ki tona fenua. Koe foki ʻe tuʻu. Oho, ʻe koe pe ʻe ʻovi mai kia tāua. Pe tuʻu. Koe pe ʻovi mai kia tāua. Koia la ʻe kua ke mahino kia koe. Ki tau fakakaukau toku mahaki, ʻe feia ia. Mo mole pe au fia mahino ki tou ia mahaki. Mole au fia mahino ki tou mahaki. ʻE mole au ʻiloʻi pe ke maʻu kaʻe kia au ia au maʻua. ʻO, mole feala ke au maʻu. Kaʻe tafito la toʻu afiafi. Toku ʻu mahaki ʻaia ʻe haʻu au lifulifu au pea au tete au. Pea ke ʻalu age foki ʻo folo hau foʻi supo. Mole folo foki te supo. Mole ke ʻiloʻi koe ko te supo ʻae ʻaoga tafito ʻosi ki te mahaki ʻa natou ʻae olo ʻo gelu fakapotopoto. ʻIo. Au ui au. Pea ka ke folo te foʻi supo ʻae tahi, ʻai atu ni foʻi supo kua tolu, kua fā, pea ke foʻi toka lelei ʻosi. Fakamālō lahi ki te tautehina ʻaeni mai te potu Hihifo ʻo te ʻaluʻaga pea mo te fakamahino mai ʻo te faʻahiga fai ʻo te gelu fakapotopoto. Kāiga, ʻaeni neʻe hoko tou maʻu mai ia te temi felāveʻi ʻaeni ʻe tou fakatahi ʻi te afiafi ʻaeni, Feliaono ʻuluaki ʻaho ʻApelili, pea mo te taufaʻe ʻaeni mai te kolo Lavegahau, palalau tafito ai pe ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te ʻu gāue ʻa te faʻe ʻi tona loto fale, tokoni ai pe ki te maʻuli ʻo te kiʻi famili pea mo te maʻuli fakatahi. Amelia Hukaetau, ʻuluaki pe au fakamālō atu, mālō ia tau kātaki, pea mo te maʻu mālōlō pe foki ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Soana. Siʻi kātaki pe ʻaʻau, mo ʻu tehina gāue, mo te ʻu tuagaʻane, ʻi te ʻaho kātoa ʻaeni. ʻIo. Nunia Hukaetau, ʻe au fakamālō atu, mālō ia tau kātaki pea mo te lava mai pe foki ʻi te afiafi. ʻIo foki, Soana, ʻe au fai atu pe hina ʻaku fakamālō kia koe, ʻo fai pe ki siʻi ʻu tuagaʻane gāue, mālō pe siʻakotou kātaki pea mo te tuʻulaki pe ʻo siʻi ʻu gāue ʻo siʻi ʻaho ʻaeni. ʻIo. Nunia, ʻe feala la ke ke tuku mai kua mahino ia te kupu taki ʻa tatou ki te afiafi ʻaeni, ko te tāpunuʻi ʻaeni te ʻaluʻaga pea mo te talanoa ai pe ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te fafine, kaʻe tafito ia te maʻuhiga ʻo te ʻu gāue ʻa te faʻe ʻi te maʻuli ʻae ʻo te ʻaho fuli. Kotea la hina koga ʻe feala pe ke ke tuku mai e koe ʻaeni ko he fānau ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te faʻe ʻi te maʻuli ʻae ʻo te ʻaho fuli? ʻIo, mālō Soana. ʻE ʻuluaki pe Soana, tuku mai pe mo hina kiʻi minuta pe ʻe tahi, ke fai atu hina ma fakafetaʻi, hina ma fakaʻapaʻapa ki siʻi kāiga fuli pe ʻe mamata mai ki siʻi televisio. Koia ʻuluaki pe, ʻuluaki fakaʻapaʻapa atu pe ki siʻi ʻu ʻafifio ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna, mālō pe ia siʻi taʻataʻa ia ʻi te ʻaho nei. ʻO feia pe ki siʻi kau ʻaliki taki fenua kātoa, mālō pe siʻakotou, mālō pe siʻakotou agi pe ia siʻi ʻu puleʻaki ʻo siʻi ʻu kolo takitokotahi. ʻO feia pē ki siʻi Moseniolo mo siʻana haʻa lotu kātoa. Mālō pē siʻakotou fai hūfaki. ʻO feia pē leva ki siʻi kau politike kātoa, mālō siʻakotou hoko tālaga. Kae ʻumaʻā leva siʻi kāiga fuli pē ʻe mamata mai ki siʻi televisio ʻi te afiafi, mālō siʻakotou kātaki, pea mo siʻi tuʻulaki pē ʻo te ʻu gāue ʻi te ʻaho fuli pē. Koia Soana, ʻo ʻuhiga leva mo siʻa fakalavelave, ko te ʻuhiga tāfito ʻo te fafine, ko te fafine foki ko tona maʻuhiga, ko ia ʻe nofo ʻi fale ʻo fakatuhatuha ia meʻa fuli ʻo te loto fale, ʻo tokoni pē ki siʻona ʻohoana. Ia. Fakamālō lahi atu ia Nunia, kae au hoko mai leva ki te potu ʻo te faʻē ʻaenī ko Amelia. Amelia, kua mahino ia kia nātou fuli pē ko te kāiga ia koe ʻaenī ʻe lahi ʻaupito ia te ʻu gāue ke tuʻulaki tou loto fale, kae tāfito ia te ʻu gāue fakafafine. Au fakaʻamu pē ke tā toe liliu atu pē muʻa ki muli, ke ke tuku mai pe neʻe kamata mai tou taʻu fia ia tau fai ia te ʻu kiʻi gāue ʻaenī ko te ʻu gāue fakafafine ki te maʻuli ʻo tou loto fale pea mo te maʻuli fakatahi. Io. Mālō Soana, ʻaluʻaga mo he palalau ʻe ke foaki mai kia Amelia ʻi te afiafi. Soana, ʻi te ʻaluʻaga mo taku gāue ʻi toku maʻuli, ʻe au gāue au Soana kei au taʻahine finemui. Io. Neʻe au toʻo taku gāue fakatagata, neʻe puli vave taku tamai. Kae ko te gāue leva ʻaenī ʻaʻaku, puli taku tamai pea au tō mai leva, kua au lahi ʻo fai te gāue fakatagata, fai mo taku gāue fakafafine. ʻAenī ʻo au kamata mai ai pē au neʻe mole au ia taku faʻē. Io. Au sio pē au ki te ʻu gāue ʻa taku faʻē, ʻalu pē au tuʻu ʻo sio, pea au ʻalu ʻo faʻifaʻitaki, koia ʻaē Soana ʻi te nofo ʻa Amelia ʻi te temi ʻaenī. Koia pē au pukeʻaki mai taku ʻu gāue ʻaia. Amelia, ko tou taʻu fia ʻaenī? Mālō Soana, toku taʻu 85 ʻaenī, ʻaenī au nofo ai nei ʻo fai ʻaku gāue. Koteā lā ia te ʻu gāue fakafafine, Amelia, ʻe feala ke ke vaevae mai kia mātou, ke ke fakahoko pē e koe ʻi te temi ʻaenī? Io, mālō Soana, ʻaluʻaga mo tau fakalavelave, ko he fakalavelave lelei pea au fiafia ʻi te ʻaluʻaga mo te ʻu fakalavelave ke fai. ʻI te temi ʻaenī, au nofo, ko ʻaku gāue au fai. Lahi taku ʻatu gāue, kae ko ʻaku gāue pē ʻe lua ʻe au toʻo ʻe fakaʻaoga. Io. Ko taku fai tutu, pea mo taku lalaga. Ko ʻaku gāue ʻaia ke au fakaʻaoga nei ʻi te temi ʻaenī. Ki te ʻu kiʻi gāue fakalikiliki, mole kei au toʻo au. Mole maʻu te temi ʻo Amelia, ʻe mole he kau gāue. Ko taku kiʻi fafine pē ʻaenī ʻe tokoni kia au. Io. Pea neʻe feafeaʻi Amelia ia te temi ʻaē neʻe ke mālohi ai? Neʻe koteā ia te ʻu gāue lalahi neʻe feala ke ke fakahoko e koe, tāfito mo te temi foki neʻe ke liliki ai mo tau fānau ke ke fakatahi mo tou ʻohoana? Io. Mālō Soana. ʻI te ʻaluʻaga Soana mo te ʻu gāue ʻaē ʻe fai, ʻe ʻalu toku ʻohoana ʻo fai te ʻu gāue fakatagata pea mā olo. Io. Pea hoko te ʻu gāue ʻa Amelia, ʻe mā fai tokolua, tau mātuʻa tamaʻu gāue ʻaē ʻaʻaku pea mo ʻaē ʻa ia. Koia ʻaē Soana. Ka teuteu lā ke lalaga hau mutuʻi fala, kae tonu ke olo ʻo fafahi mai ki mo lau ʻakau, ko koulua tau mātuʻa pē. Io, mālō Soana. Ko ka logo mai pē kia au, ko taku gāue ʻaē ʻe tokonaki ki te ʻapogipogi. ʻE au ʻalu hua ke au kua ʻosi puli ia, kua ʻosi ʻali au hifi mai te ʻu koga, tuku ki te meʻa ʻe mā fai ʻaē mā gāue. ʻE au hake mai lā au kua toka lelei leva ia, ko te pātoko pē ia ki te ʻautala ʻa te lau ʻakau. ʻOsi pelu, talaʻa. Io. ʻI te temi ʻaē neʻe ke ke mālohi ai Amelia, neʻe feala ke ke lalaga tau fala ʻo vahaʻa fia? Mālō Soana, fakalavelave au, ʻi taku nofo ʻaenī ʻi te temi ʻaenī, ʻe au lalaga, ʻe au vahaʻa tolu taku lalaga, taku fala lahi. ʻE fai e tātou ko te fala pati. ʻEi. Pea ki te kiʻi fala veliveli, ʻe au vahaʻa lua pē taku lalaga, taku kiʻi fala veliveli, ʻe au vahaʻa lua pē taku lalaga ʻaia. Pea ʻosi pē ia ʻaia, pea ʻave ia ki taku kiʻi fafine, ke na haga ia ʻo hiki, pea fakakau. Io. Pea kei feia pē mo te temi ʻaenī kua ke taʻu 85 ai, heʻeki fetogi ia te loloaga ia te temi, ʻo te kiʻi temi ʻaē ke lalaga ai te fala pati mo te fala veliveli? Mālō Soana, ʻe tau ia, mai toku mālohi ki te temi ʻaenī. ʻE au fai pē au, kei au fai pē au. Vahaʻa lua pē taku kiʻi fala veliveli, pea kae vahaʻa tolu pē taku fala lahi. ʻI te temi lahi ʻaenī, koia pē ia. Io. Nunia, ko ʻeni ʻe mahino mai te potu ʻo tau faʻē, ko koe ʻaenī ʻi te fānau ʻa koutou, ʻe ke tokoni tāfito ki ai ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu kiʻi gāue pē ia ʻe feala ke na fakahoko. Neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo tau ia kamata mai? Ia, mālō ia Soana. ʻO ʻuhiga leva mo siʻaku kamata mai, siʻaku tokoni pē ki te fakahoko ʻo te ʻu gāue ʻe fakahoko e siʻaku finematuʻa. ʻI te kamata pē ia ʻi taku pē lahilahi ake, Soana. ʻO sio pē leva ki tana ʻu gāue ʻaē ʻe fakahoko, pea au ʻalu pē au molimoli ki ai, ʻo faifaitaki mai pē te ʻu kiʻi gāue ʻaenī ʻe fakahoko. ʻO gata pē ki te lalaga pe ʻe ʻi ai mo te tahi age ʻu kiʻi gāue ke toe faifaitaki e koe, Nunia? Ia, mālō ia Soana. Mole gata pē te lalaga, ʻe ʻi ai te tahi ʻu kiʻi gāue age ʻe au ʻiloʻilo ki ai. Hagē pē lā ko te fai tutu, mo te fai koka. Tahi lahi pē te ʻu kiʻi gāue ʻe au poto ai au. ʻE na maopoopo tokolua pē, kae kua na fakaʻateʻina pē ki siʻana lalaga, kae ko au pē leva ʻe na fakahoko te ʻu kiʻi gāue ʻaē. Ia. Amelia, feala lā ke ke fakamatala mai pe feafeaʻi moka hagē leva kua ke manatu ke fai hina ʻu kiʻi koka. Koteā te ʻu koga ʻe feala ke ke fakatuʻutuʻu e koe fakatahi pea mo tau fānau ʻaenī ʻe tokoni atu kiā koe ki te ʻu kiʻi gāue fakatātou ʻaia? Mālō Soana. ʻAluʻaga mo te gāue ʻaia ke fakalavelave mai. ʻE mā fai tutu tokolua. Mā fai tutu tokolua. Pea ko tona ia fakapā, ʻaʻaia ia. Ko tona tāmalu, ʻaʻaku. Pea ʻalu atu leva ʻaia kua moamoa. Pea ko au, ʻe au katunau, ka ʻi ai he ʻu kiʻi maʻe pupū, ʻe monomono e māua, ʻo fai, katunau te lau ʻaluga, katunau te lau lalo, te ʻu meʻa fulifuli ʻaia Soana, ko au pē. ʻO fai ai pē ia mo te temi ʻaenī. ʻE kiʻi mānava Amelia ia ki te ʻu koga ʻaia. Pea ko koulua tokolua tau faʻē pē, pe ʻe ʻi ai niʻihi ʻo te fāmili pe ko te kolo ʻe olo atu ʻo gāue fakatahi pea mo koulua? Io. Mālō Soana, ki te meʻa pē hoki fā mai te kolo ki ai, ni kiʻi fafine ʻe ʻalu ia Nunia kolekole, ke haʻu ke mātou ki tamā kiʻi koka, kae ko māua pē ia ʻaē mā fai tokolua. Ki tamā ʻu gāue. Mole lā he tahi ʻaē tokoni mai, ʻi te ʻaluʻaga mo te nofo ʻa mātou, gata pē ko taku kiʻi fafine lahi, Makalia, pea mo Sosiane, neʻe hoki mātou fai koka fakatahi, ʻi tamatou fai ʻaenī. Kae ko māua pē ia mai toku mālohi, ka māua pē ia. Koia pē ia tokoni mai kiā au. Pea ko te ʻu fuʻu tutu ʻaia mo te fuʻu lau ʻakau ʻaia, ʻe maʻu pē ʻi tou ʻapi, ʻe mole ke ʻalu koe ʻo kole mai mai he tahi faʻahi? Ei, Soana, tuʻu pē ia ʻi toku vaʻe, ʻi te vaʻe ala kilikili pē taku lau ʻakau, pea mo taku tutu, ʻe tuʻu pē ia ʻi tamā lalo ʻakau ʻe ua age pē lā ia mo te meʻa vaoa. ʻE tuʻu ai pē tamā tutu, mole ʻalu Amelia au kole ki he tahi, hana kiʻi meʻa gāue. Io. Hagē lā ko te ʻu meʻa gāue fakaʻaoga mo fakafai te koka, hagē lā ko te tutu pea mo te ike, ko te ʻu koga ia kua toka lelei ia ʻi tou loto fale. Io. Mālō Soana, meʻa fuli ia. Kua ʻosi toka lelei te tutu ʻaia mo te ike, mole au ʻalu au kole mai he ike hagē ʻe ʻi ai ʻihi, ʻe faigataʻa. Pea ʻalu atu ki hē ʻo kole mai te kiʻi ike ʻaē ke haʻu mai muʻa ʻo fai ke na fai tutui, pe ko te kiʻi tutu ʻaē ke ʻaumai muʻa ke fai ki ai siʻana fai tutu. Oho, ʻe toka lelei pē Amelia ia. Te tuʻu pē Amelia ki tana gāue, patato ki te pōʻuli. ʻE hagē lā ʻi te maʻuli fakatahi ʻaenī ʻo koutou ʻi Lavegahau moka teuteu leva ke fai hina ʻakotou fakahaoga, ʻe feafeaʻi te ʻaluʻaga pea mo fakatuʻutuʻu ʻo takotou ʻu koga ʻaia, Amelia? Io, mālō Soana, te ʻaluʻaga mo te fakatuʻutuʻu ʻa mātou, ʻe ʻi ai foki te ʻu lagiaki. ʻE nā haga ʻo fakatuʻutuʻu mai. Pea ko mātou ko te ʻu finemātuʻa, ʻe mātou ko au lā mo Fala Emanuele, ʻe kei finemātuʻa ia mātou. ʻE nā mā tokoni atu ki te fakatuʻutuʻu ʻanatou kiʻi gāue. Ko te fakatuʻutuʻu pē, ko te kole pē, ke fai ni kiʻi gāue. Mo te nonofo ʻe faigataʻa ia te maʻuli ʻo ui, te faigataʻa te maʻuli ʻe ʻā, oho, mole pē fai he gāue Soana. ʻE mahino foki Amelia ʻi tou ʻapi ʻe kua tuʻu ai tou kiʻi fale, mo fai ʻaki foki tau ʻu kiʻi gāue ʻaenī fakaʻatisana. Ko te kiʻi fale ʻaia, neʻe ke lagaʻi pē ʻaki ia te ʻu gāue ʻaenī neʻe ke fai ʻaki te mālohi ʻo nima, pe neʻe ʻi ai he tokoni neʻe ʻaumai mai loto kiā koe mo lagaʻi ʻaki tou kiʻi fale ʻaia? Mālō Soana. ʻI te ʻaluʻaga mo te kiʻi fale gāue, neʻe ʻi ai te ʻu kiʻi taumātuʻa neʻe tokoni age te fakatuʻu pē ʻo te kiʻi fale. Pea ʻe lagi ko he gaʻegaʻe pē ʻi te tui figota age ʻo ʻave age ki te kiʻi fale, pea tahi mavete leva ia, mole leva kei olo age ia. Pea ko Amelia pē ia ʻaenī tokotahi ʻe na fakahaʻele te kiʻi fale. Mole lā he tahi ʻaē tokoni mai ki ai, ko au pē ia mo taku kiʻi fafine. Pea kua ui age te ʻu kiʻi gāue fakalikiliki, tuku lā, kae ke toʻo pē te ʻu gāue ʻaē ʻe lalahi ʻo fai ʻaki te tā maʻuli, mai te taʻovala ki te noʻo, te meʻa fuli, kua tuku ki ai. Ko te ʻu gāue ʻaē neʻe fai e Amelia, pea kua tuku ki ai ke na fai, he ko te maʻuli ʻo Amelia kua vaivai leva. Io. Nunia, te ʻu koga fuli ʻaenī ʻe vaevae mai tau faʻē, koteā he faʻahiga koga ke feala ke ke tuku mai kiā mātou ʻe ke logoʻi te ʻu koga fuli ʻaenī, ʻe feala ko he koloa maʻuhiga kua ke maʻu mai ia nima tau faʻē, ke feala foki hau hoko atu ki te ʻu taʻu ka haʻu. Hagē lā te ʻu gāue fakafafine. Ia, mālō ia Soana. Ko siʻi koga pē ia, ko te fakamālō pē ia ki ai ʻi siʻana poto gāue foki. Ke au lahilahi ake ʻo ʻiloʻilo ki siʻi ʻu gāue ʻaia ʻe ina fakahoko, ke feala la ki hina temi Soana ʻe puli leva ia ia, kaʻe hoko ake leva toku maʻuli mo taku kiʻi fānau mo toku kiʻi fāmili. ʻIo. Kaʻe hagē la ʻi te nofo ʻaenī ʻa koe Nunia, pe ko he tahi tau fānau, pe ko niʻihi ʻa nātou ko te ʻu faʻē fakatahi pea mo koe ʻi te kolo ʻaenī ʻo Lavegahau, ʻe ʻi ai pē he ʻu kiʻi ʻaho ʻe kotou felāveʻi ai ʻo fakahoko ʻi te ʻu kiʻi gāue ʻaenī, pe olo atu fia ʻiloʻilo atu kia koe, ke ke akoʻi ake ia te faʻahiga fai te ʻu kiʻi gāue ʻaenī neʻe ke maʻu mai tau faʻē. ʻIo, mālō ia Soana. Ko siʻi temi foki ʻaenī, ko te kiʻi tautau gāue pē foki ia, kiʻi hiki tahi pē ʻo tamatou kiʻi kolo, tamatou kiʻi kau fafine, tau ʻoluga pē ʻo fai te kiʻi fale gāue. Kaʻe mole foki ʻoluga nātou, ke tahi ʻoluga pē nātou mo tana kiʻi gāue fakahoko. Ko te tahi fai pē tana kiʻi gāue, mole la feala ia ke hagē foki ke kita akoʻiʻaga la kia nātou. ʻE tahi ʻōmai pē nātou mo tana kiʻi gāue mai tona loto fale, ʻo fakahoko fakatahi pē ia mātou, he lava ai foki te ʻu kiʻi gāue ʻaia, Soana, ʻe mātou fakahoko fakatahi. ʻE ke fakamoʻoni mai foki Nunia ia te ʻu kiʻi gāue ʻaia ʻe kinakina ia tona faʻahiga fai mai tona teuteuʻi mai te ʻu meʻa gāue ʻo aʻu pea mo tona lālagalaga, ko he fala feiā ki he taʻovala pe ko ʻoki fai te ʻu kiʻi porte-chéquier, kaʻe kua ke ʻiloʻi koe tona lelei ki tou ia maʻuli, ʻaē mole feala ke ke ui koe, ʻe ke feala anai he temi ke ke loto vaivai ai, pea ke tuku, kaʻe ke ʻalu age koe ʻo fai age tahi kiʻi gāue. ʻIo, mahalo ia Soana, ko siʻi koga ia ʻaia, kua ʻiloʻi fakaʻosi ʻona fua. Mole anai feala ia ke puli hina temi, kaʻe mole foki feala ke au fakahoko fuli te ʻu kiʻi gāue ʻaia he temi ʻe tahi, au fakaʻaluʻalu māmālie pē, fakavaevae loa pē ki te temi, he ko foki mo siʻi finematuʻa ke kita tokaga pē ki ai. Amelia, ʻi te temi ʻaenī kua ke nofo ai ki te vaega ʻaenī ʻo te kau vaivai, ui pē ia mātou kua ke nofo te vaega te kau vaivai, kaʻe ke finemui pē koe. ʻE feafeaʻi te ʻaluʻaga pea mo te fakaʻaluʻalu ʻo tou temi gāue lolotoga ia te vāhaʻa? ʻIo, mālō Soana. Te ʻaluʻaga mo te ʻu gāue Amelia, Soana, ʻi toku maʻuli, ko te mai te Mōnite ki te Moeaki, mo te gavele pē Amelia. ʻAho tapu pē neʻe tuku mai e te ʻAliki ke mālōlōʻi te sino ʻo te tagata ʻi te mālama nei, koia pē au fakaʻapaʻapa ki ai ʻi te temi ʻaenī. Ko te moe pē Amelia ia, te ala pē ki te ala ʻalu gāue. Mai te Mōnite, Soana, ki te Moeaki, mo te gavele Amelia, ʻaho ʻaē tahi ʻe au fakamālō ai toku sino, te koga neʻe tuku mai e te ʻAliki, au fakaʻapaʻapa. Pea lolotoga ia te ʻaho kātoa ia, ʻi ai he kiʻi temi Amelia ʻe ke mālōlō ai pē muʻa, pe ko te temi la ʻo te fetapa moka ʻosi te taupau maʻuli, ʻe feafeaʻi ia te koga ʻaia? Mālō Soana, ʻi te ʻaluʻaga mo te ʻu koga ʻaia ke fakalavelave mai. Ko Amelia, ko tana taupau maʻuli pē ʻe gona ai ʻona nima. Pea hagē la ʻe au fia ʻalu ifo muʻa ki te ʻapi ʻaifo ʻo taku fānau. ʻAia pē, pea mo taku nofo pē au ʻi toku ʻapi, mole lava. Kapau ia kua fānau kau ʻalu ifo ki tai ʻo inu kafe, kailoa ʻe au piko ʻi te ʻalu ʻo inu kafe, he fakapalalau ia au ʻo puli toku temi. ʻEi, puli tou temi, kaʻe ʻi ai au gāue ʻe tonu ke fai. ʻO hagē pē ko tau ui mai, maʻa ia mo te temi ʻaē ke moe ai, ʻe ke moe misi pē, ʻe ke lālaga. ʻEi. Amelia, ʻe mahino foki kia au, neʻe kua ke kau ia nātou ʻaenī, neʻe kua fai folau ki tuʻa puleʻaga atu ʻi tāfito ʻi te ʻu folau festival, ʻo olo mo te ʻu gāue fakaʻartisanat, neʻe feafeaʻi te ʻaluʻaga pea mo tau sio ki te faʻahiga fakahāhā meʻa gāue ia te ʻu motu ʻaia neʻe kua ke kaku atu koe ki ai? Mālō Soana. Fakalavelave lelei foki tau fiafia. Te ʻaluʻaga mo tau fakalavelave. ʻI te temi ʻaia neʻe au mātou ʻalu ai ki tuʻa puleʻaga, neʻe au mātou olo ʻi te temi ʻo Sioli Pilioko mo Fanatui. Naʻa mātou ʻaia neʻe kamata ʻalu mo te kau fafine, fotufotu ʻo fafine mai ia Male Kalolo, Pipiena Tahimili, mo Siene, finematuʻa ʻaia ʻa Siene ko Soana, te ʻu finematuʻa ʻaia, mo te tahi la kau fafine, mole au maʻu, Falaʻi Lolohea, te kau fafine ʻaia. Ko muʻa nei, ko te ʻu fafine pē mātou olo, neʻe mātou olo pē, ko Ive pē ʻi Lavegahau neʻe tau ʻaluʻaga mātou olo, pea mo te kiʻi fafine ko Loselina, ʻulu ko Kula, ʻei, ko Kula mai ʻUtufua. ʻEi, ʻaia pē ia, mole niʻihi ia ʻo muʻa, ʻe kae gata ia ko Hihifo, ʻe Kaugamālie, pea mo Hahake. Ko te ʻu fakatau meʻa gāue ia Soana, maʻu te maʻuli ia, haʻu fiafia mātou mai tuʻa puleʻaga. Pea koteā te ʻu meʻa gāue tāfito ʻaē, te ʻu meʻa gāue fakatātou ʻaē ke sio ʻe toʻo e te hahaʻi ʻaia ʻi te ʻu motu ʻaē neʻe kua ke aʻu ki ai? Ko Kaletonia pē, pe ʻi ai mo he tahi atu motu? Mālō Soana. Ko te nofo ʻaē ʻa mātou ko Niumea pē. ʻAē neʻe mātou ʻuluaki olo ki ai. Olo ia mātou ki Niumea, Soana, ko te meʻa ʻaeni ʻe lahi tona toʻo, ko te sekie, pea mo te ʻu kiʻi ʻaiʻaga pasepo, te lolo, te taʻovala, te noʻo, ki te meʻa fuli. Te ʻu kiʻi ʻili. Te ʻili ʻe toʻo, mo te gata ki te meʻa, Soana, ʻe au sio mole toʻo e natou te ʻu gāue fakatatou, ʻe paʻaga age pe ia ia ʻUvea. Mole lava ia natou te totogi ʻa te ʻu kauʻi holo, pea mo te ʻu falā. Io, io. Ei. ʻI heʻene au alu la mo taku ʻu meʻa ʻi te motolo ʻaia. Motolo la ʻaia mo ʻaku falā. Mole la toʻo ia. ʻE tala te totogi mole natou lavaʻi. Mole natou lavaʻi. Pea au higoa ia ai pe au, ʻe paʻaga pe ʻUvea ia. Ei. Kaʻe tau fuafua la, hage la ko tau tuku mai ʻaena ia te totogi ʻo te mutuʻi falā, Amelia, hage la ko te ʻu falā ʻaeni ʻa koe. ʻE ke nofo la koe, ʻe fia la te tau falā ʻo tau falā pati pe mo tau falā veliveli? Io, ʻi te temi ʻaeni, ʻi taku nofo, ʻi taku lalaga taku ʻu falā lalahi, ʻe au 85, 50 taku falā. Pea kua ko taku kiʻi falā veliveli, ʻe au 50 leva taku kiʻi falā veliveli, ʻe au tuku ifo pe ki lalo. Pea ka ia sio pe au ʻe holo tona toʻo kaʻe ʻago leva Amelia ia, pea au hiki ake ke alu. ʻO 60, ʻe feia la, he neʻe au fai lalo, taku fai ʻae ʻi te falā lahi, neʻe fitu. Sio au ʻe ʻago Amelia ia mole he meʻa ia ʻe tuku ʻi tona ʻapi. Ei, koia foki ʻaia au. Pea au haga au ʻo hiki. ʻE tuʻu nei ia Soana, au ʻahiʻahi muʻa pe ʻe maʻaluga fau. Pea au ʻahiʻahi, Soana, ʻe tatau ai pe ia, ʻe ʻago pe Amelia ia. Mole he falā ia ʻe tuku ʻi fale. Pea fia leva te tau falā ia ʻo te lau 10, Amelia? Lau 10 ʻoku, taku totogi ʻe mahani ʻaku ʻe 60. Sio au ʻe ʻago Amelia, hiki ake au, 70. Ke ʻai foki hana kiʻi tuʻu, ke maʻu haku kiʻi kai holo. ʻE naʻa au kinakina la, ke maʻu foki he kiʻi meʻa, mole ʻo te ʻapi, he ʻi ai te ʻu kiʻi gaohi meʻa ʻe te ʻu loto fale, ʻe maʻua ke ʻave foki kia he ta meʻa, ʻa meʻa la ke hoko ni meʻa ia, pea au alu ʻa te au kaʻe ʻave e te hahaʻi. Kaʻe lelei foki ʻave e te hahaʻi, kaʻe maʻu tau kiʻi falā. ʻE tatau ai pe Soana, he au gaohi paʻaga pe au ʻi te temi nei, ko toku hila, ko toku vai, ko toku telefoni. Ka kite, ʻe alu pe Amelia ki tai ʻo fagota, ʻau mai, ko te ʻu meʻa pe ʻaia naʻa ʻago tuʻu ʻi te kau nofo fakapoʻuli, pea mole au maʻu mole inu ʻaku puaka, pe ko te ʻu koga ʻaia ʻe au gavele ai. Nunia, ʻi te ʻaluʻaga pea mo te ʻu koga ʻaeni kua vaevae mai e te faʻe, mai te ʻu kiʻi gāue fakalikiliki, ʻe feala ke neʻe ke maʻu ʻi te potu ʻaeni ʻo ia, te fai te ʻu kiʻi sēkie, lalaga pea mo te ʻu kiʻi ʻili. ʻE feafeaʻi ia te potu ʻaia ʻo koe, hage la mo niʻihi ʻe olo atu ʻo toʻo kotea ia te koga tafito ʻae naʻa tou fakatuʻumaʻu atu kia koe? Io, mālō ia Soana. Ko te ʻu kiʻi koga tafito pe tau ʻaluʻaga siʻi kāiga ʻo Fakaʻau, ko te ʻu kiʻi ʻaiʻaga pasipo. Mo te ʻu kiʻi sēkie. Kaʻe ka hoki ia pe he ʻu kiʻi koga ʻe natou fia loto ki ai, pe hoki te ʻaluʻaga pe ia ʻo te fakaʻau age ki au, kau fai. Io. Pea ko te ʻu kiʻi gāue fuli ʻaia Nunia ʻe ke fai e koe, feia pe mo te potu tau faʻe, hage la ko te fale fakatahi ʻaeni ʻo tatou GIE ia Kaka, neʻe kua ʻave haku loa ʻu meʻa gāue ki ai, pe ko te ʻu koga la ʻaeni ʻo te ʻu fakatau koloa, pe ko te ʻu fakatau meʻakai ʻe fakahoko e te fale ʻaeni ʻo te CCIMA, neʻe kua kau haku loa ʻu meʻa gāue ʻe ʻave ʻo kau ki te ʻu maketi ʻaia? Io, mālō ia Soana. Kailoa ia Soana. Neʻe mole heʻeki olo māua ʻo ʻave hamaʻu kiʻi meʻa ki te fale gāue ʻaeni ia Kaka. Neʻe talu pe ia te kamata te kei mamalohi ia te finematuʻa tana ʻalu ʻo kau ʻi te ʻu fono ʻaia te hahaʻi fafine ia Kaka, neʻe ʻave ki ai te maʻu kiʻi meʻa gāue ki ai. Kaʻe ko te siʻi temi leva ʻaeni kua gaʻegaʻe siʻi finematuʻa, kua ia ke manofonofo pe la siʻi ma kiʻi fale gāue. ʻO feia pe mo siʻi fakatahiʻaga ʻaeni CCIMA, mole heʻeki olo māua ʻo kau ki siʻi ʻu koga ʻaia. ʻE logo la taku lua nofo pe ʻo fakahale taku lua kiʻi meʻa gāue ʻi toku lua kiʻi loto fale ʻaeni, te kiʻi fale gāue ʻaeni kua tuʻu ʻi ʻokoulua, ʻe olo atu pe te hahaʻi ia ki ai ʻo kumi te ʻu kiʻi koga ʻaeni tou loto ki ai. Ei, mālō ia Soana, ko siʻi koga ʻaia ʻe olo age pe siʻi hahaʻi ʻo fakaʻaoga pe siʻi ʻu kiʻi koga ʻae natou fia fai ki ai. Kaʻe hahaʻi ki te hahaʻi tatou Nunia ia te olo atu fakaʻaoga ia te ʻu kiʻi koga ʻaia, pe ʻe hahaʻi ia kia natou ʻaeni ko te ʻu matāpule? ʻE fai lualua pe te hahaʻi ʻo tatou mo te kau matāpule. Io. Pe ka hage la ko hina tahi ʻe fia fai hona kiʻi taʻovala, pe ko hina kiʻi koga ʻe feala pe tana paui atu kia koe, pe fakaʻotonu atu pe ki Lavegahau ʻo fakaʻaoga fakatomuʻa atu foki ke teuteuʻi foki te meʻa gāue. Io, mālō ia Soana, ko siʻi koga ʻaia, ka fia fai pe hina tahi hana kiʻi taʻovala, pe hana kiʻi noʻo, ʻe ʻaluʻaga pe ia fakaʻaoga kia au ki te ma kiʻi fale gāue pe. Kaʻe mahino foki Nunia ia te taufala ia ʻo te taʻovala ki he kilisitiano lahi pea mo te kiʻi fānau ʻe mole foki tatau ia. Mole tatau ia Soana, ko siʻaku taʻovala te ʻu taʻovala lahi, tona kiʻi taufala. Hage la ia matou, ʻaeni sino veliveli. ʻE 30 ʻosi te vai ia te ʻu kiʻi taʻovala ia, kaʻe ko te kiʻi taʻovala ia te kiʻi tamaliki fānau liliki, ʻe alu pe ʻi te 10 tupu. 10 tupu, ʻio. Amelia, ko te temi fea ʻi te taʻu katoa ʻe feala ke ke tuku fakamahino mai kia matou, ʻe feala ke ke ui ai ʻe maʻu ai he mālō ʻo koe, tāfito ʻi tau lalaga? Mālō Soana. ʻI te ʻaluʻaga ia mo taku gāue ʻaku ʻi taku nofo ʻi te tau paʻaga ʻaku au maʻu, Soana, mole ko he kiʻi meʻa. Ko te toe paʻaga ia ʻa Amelia ʻe maʻu. Neʻe mole he kiʻi foʻi numelo, pea kua ʻi ai te kiʻi foʻi numelo, ko te kiʻi fala kua, kaʻe lahi fau he kua vaivai foki au, au puli ʻanai au, kaʻe he tahi au ʻave te kiʻi fala, pea ʻe lelei foki he mole hoku ʻu mokopuna, kua ʻalu toku kiʻi mokopuna ki tuʻa puleʻaga, ʻe tuku pe, kaʻe ki taku ui atu Soana, ko te kiʻi fala lahilahi ia ʻa Amelia kua maʻu. ʻE na maʻu ʻi tana fai lalaga ʻaeni. Hage la ko te ʻu temi ʻae ʻo ʻave atu ki te ʻu fai komunio, ko te temi tāfito ʻaia ʻe kumi mo ʻe fala ai te hahaʻi, ʻe feala ke ke ui mai, ʻe maʻu lahi ai tou mālō foki ʻi te vaega foʻi fala. Koia Soana, ka ʻosi pe te taʻu, pea au tulikaki atu. Ka nau lalaga la Soana ʻo tuku, kaʻe ko tona kovi foki, he au lalaga pe au, pea haʻu hina tahi ʻo kole mai, pea au ʻofa foki ki tana haʻu kole. ʻE logo ai la toku vaivai, kaʻe au ʻofa kia ia. Kaʻe ki te nofo ʻae ʻaku kapau au tānaki Soana, ia ue, toe paʻaga ia ʻa Amelia ʻe maʻu ʻi taku gāue, neʻe ʻi ai la taku tahi fala, neʻe kua maʻu atu foʻi 700,000. ʻAʻaku ʻo hifo hifo ai ki lalo Soana, mo te mole maʻu pe foki te kiʻi maʻu toku loto fale, maʻu ake gaohi ki ai. Ka na ui la ke ke nofo noa koe ʻo mulimuli ʻaki tou kua vaivai, mole feala ke ke maʻu koe te foʻi 700,000 ʻaia. Soana, ka na fai la ki ai, ʻe maʻu he fala ʻi fea? Ka tala ʻe maʻu pe te paʻaga ia. Ko ʻeni la taku nofo la ʻaeni, ʻe maʻu pe te fala ia Soana. ʻE hage pe te tae te fala. ʻE au tae, ko taku nofo ʻi toku kiʻi fale gāue. Ko te veliveli pe ko te vahaʻa pe mo te ʻaho. Pea gata ki taku fala, ko te totogi ʻa te fala, ʻe ʻai tona kiʻi fofola ko ʻona ʻo vahaʻa. Kaʻe ki te ʻu kiʻi kahoa figota, ʻe maʻu ai e Soana. Ko te ʻaho pe mo te vahaʻa ʻe maʻu ai ki muʻa ʻo te fala. ʻE feala la Amelia ke ke tuku mai, talu pe te ui, ʻe ʻi ai te ʻu kiʻi loto fale ka ko tuku hage la ko he koga fakafenua, hage la ko te ʻu koga ʻaeni ko te hoholo ʻi te nofo fakakolo, pe ko he ʻu lagiaki mai ʻa te ʻu lagiaki, ko te faiteu, pea ui mai leva hina faʻe, ʻe faifaigataʻa mole hina ʻana motuʻi fala, kotea ʻe tau ui ki te koga ʻaia? Mālō Soana. ʻI te ʻaluʻaga la ʻe mataʻu kiʻi fakalavelave, ʻe moʻoni. ʻI te nofo ia te maʻuli, Soana, ʻi te temi nei, ʻe tala mai foki he hoholo ʻa he tahi, pe ʻe hage ʻe mole ʻaʻatu, he mole maʻu. Kaʻe ki te nofo ia te maʻuli, ko te meʻa pe ʻaia ʻe tahi ke kita nofo mo tokaga, he ʻi ai te hoholo ʻo te kolo, ʻo te nofo ʻa te tatou ʻi totatou ʻu kolo, ʻe ʻi ai te ʻu meʻa feia, ko te hage ko te mate, pe ko te meʻa ʻe hoko atu, pe ko he gaohi meʻa ki he ʻaliki, kau ʻaliki, ʻe maʻu ake ʻo te hoholo ʻa te fafine. Kaʻe ki te nofo la ia te maʻuli, ʻe hage foki la ia mole tokaga, mole fai he gāue foki ia, koia foki ʻae faigataʻa ai te kiʻi hoholo. Ko te fakaʻaoʻaoga noa pe, Amelia, pea mo te mole olo pe ʻae hage la ko te potu ʻaeni ʻo Nunia, ke na akoʻi mai la ia, pe feafeaʻi te fai te kiʻi gāue ʻae, mo te kiʻi gāue ʻae. Soana, ko te temi nei ia, ʻe veliveli pe, ʻe mole tokaga pe ia. Ko te meʻa pe ia ʻe ui ai, ka veliveli pe te kiʻi meʻa ʻae pe ia, he koia ʻae mole maʻu ai he meʻa. Io, te lomilomi telefoni. Ei, koia. Ko te lomilomi telefoni, oho, ʻe kalo ki ai te ʻulu ʻo Amelia. Io. Amelia, kotea te ʻaluʻaga tau sio ʻi te temi ʻaeni, mo ka fai la takotou ʻu fakahaoga ʻaeni lavega hau, pe kei tatau ia te fai ʻo te ʻu fakahaoga ʻi te temi ʻaeni kua ke vaivai ai, kua ke taʻu 85, mo te temi ʻae neʻe ke mālohi ai? Soana, mālō. ʻI te ʻaluʻaga la ia mo taʻau fakalavelave, mole la hiki ia, Soana. Heʻeki hiki mai toku mālohi ʻi te temi ʻae. Kei tatau ʻosi pe ia taʻaku gāue mo tamatou ʻu fakahaoga, mo te kau ʻi holo, ʻe maʻu pe ia, ʻe hoko pe he fakahaoga, ʻe maʻu pe. Ko ʻeni tamatou fakahaoga ka fai te ʻu mahina fai komunio ʻa matou. ʻE maʻu pe ia, Soana. Kaʻe ka nau gāue la ʻo tānaki, ia ue, Soana. Tapuke te taʻotaʻoga. Kaʻe ʻe fakaʻofaʻofa, Soana, ʻe au, ʻe ʻomai pe te haʻi ʻo fale lau mai pea kole mai. Ko te meʻa maʻuhiga, ʻe hage tau maʻu kava ki te ʻAtua tau fānau. He ʻe maʻu kavaʻaki mai ʻoku kiʻi mokopuna. Pea fagai au ʻe au ʻofa. ʻE hage haku maʻu kava ki te ʻAtua, ia haku kole ki haku meʻa ki te ʻAtua. ʻE au maʻu kavaʻaki ia Malia mo tana tama, ke ʻofa mai kia Amelia. Koia la ʻau tali ai. Hage la tau fai totogi fala Amelia, ʻe mahino mai ia koe tau fala pati ʻe 85. Hage ko he tala neʻe fakalogo pe ki he tala manatu ʻa te faʻe ʻaeni ko Kilistina Vaekuamoho, ko tana fala pati ʻe nofo ʻi te 100,000. Pea ka haʻu foki hina tahi ia ʻo lima ʻi te vaelua ke ʻalu ia mo te fala, mole na tali, ʻe feafeaʻi te potu ʻaeni ʻo koe? Malo Soana, te ʻaluʻaga la ia mo au. ʻE ka haʻu pe he tahi ia mai he kiʻi koga ʻo te fala, pea ui atu koe pe tau fala ʻe hili te laupapa. ʻE ke haʻu koe ʻo kole mai, ke ʻavatu te fala, ke ke ʻalu mo ia he kua ke haʻu fakakoga. Kailoa, ʻe ke ʻalu pe koe, hoki ʻosi mai te meʻa ʻa Amelia, pea au ʻavatu tau meʻa, pea ke ʻalu mo tau meʻa. Kua mai ʻa Amelia. Kaʻe ko te ui ʻae ke ke haʻu ʻo ʻaumai, ka ke ʻalu mo te fala. Oho, mole lava ia ke fai te meʻa ia. ʻE ke ʻalu koe, pea hoki ke haʻu, pea hoki ʻavatu. ʻEi. Pea ko te tuʻuga fala ʻaeni ʻe 10 na ʻolo atu pe Anafi ʻo sio ʻi tou kiʻi fale. ʻE hihili la ia kua siʻi tahi nofo pe ia mo tona kilisitiano mo tona tau fala. ʻEi. Ko te ʻu fala ʻe Soana, ko te ʻu fala foki ʻaia, ʻi taʻaku la nofo ʻae toku ʻapi, ʻi taʻaku ʻu gaue, ko ʻaku pe gaue au nofo mo au. Kaʻe ki te ʻu fala ʻae ʻa te ʻu fafine ʻae, ʻe mole au ʻiloʻi au ki ʻanatou kiʻi fala ʻanatou pe ʻe natou totogi foki ʻo fala fia. Kaʻe ko au ia ʻi taʻaku totogi, ʻe tuʻumaʻu pe taʻaku totogi ʻi te 85, ʻe feʻauga pe taku ʻu kiʻi gaue ʻae ʻave te hahaʻi. Mole leva au hiki ki ʻaluga hage leva haku kaihaʻa paʻaga leva. Kaʻe ke fai pe koe Amelia, mole ui foki la ia, ʻe ke fai he ʻe ke sio ʻe maʻu ai tau foʻi fala, ʻe ke fai pe koe te ʻu gaue ʻaia, he ʻe ke fia fai ai pe koe. ʻAeni te lalaga mo te fai ʻo te koka, te ʻu koga fulifuli. Sio koe Soana, ʻi taʻaku nofo ʻaku, koia au ui atu Soana. Ka au nofo noa pea au gaegae. Pea ka au gavele ʻoku nima, ʻe au gaegae, ko la toku kiʻi nonofo age, kua haʻu toku fia moe, ʻi te tuku noa ʻoku nima. Hage la ko tau kiʻi hekaheka ʻaena, kua puli noa la toʻo temi taʻaku fakaafe mai koe, ka nao la kua ʻosi atu la ʻe tahi kiʻi motuʻi fala. Sio koe Soana, ʻe hage foki la ia ʻe mole au kinakina, he au pote toku gutu, au lelei ia taku nofo, ʻae ka haʻu he tahi ʻo fakapalalau ia au, ma palalau. Kaʻe ki taku nofo ʻae nofo noa mole fai haku gaue, kaʻe ʻi mai kau tuʻu ʻo haʻele mo meʻa, oho, ʻe puli noa toku temi. ʻE, au fakamoʻoni au ki ai, he au laulau pe ko fala ʻaeni 10 ʻi tou kiʻi fale, kua mate te 800 tupu ia. Koia ia. ʻEi. Soana. Amelia, ko ʻeni kua fakaʻosiʻosi pe leva ia te ʻaluʻaga pea mo te kiʻi temi palapalalau taua, kei au fia palalau au mo koe, kaʻe kua taimi foki siʻi temi. ʻE au tuku atu leva, ke ke tuku mai pe hina ʻau kiʻi kupu pe tahi, kia matou fulifuli pe ʻaeni ʻe, natou ʻaeni ʻe fagono mai pea mo mamata mai pea mo matou ʻaeni, ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu foki ʻo te ʻu kiʻi gaue maʻuhiga ʻaeni ke lotoga pe, logo la tau kua vaivai. Io, malo Soana. ʻI te ʻaluʻaga Soana mo tau tuku mai kau fai haku poloaki ki te kaiga ʻe sio mai ʻi te afiafi. Soana, ko te meʻa pe au kole ki te taʻi fafine ʻi te temi nei. Gaue. Gaue e koe. ʻAe, mole au kole kia natou gaue papalagi, he mahina pea toʻo. Kaʻe kia tatou ʻaeni maʻuli malalo ʻaeni ai Amelia, au kole atu. ʻE maʻu pe te paʻaga ʻi ʻou nima. He gaue la Amelia, he loto ki ai, he maʻu pe tana paʻaga ʻi tona ʻu nima. Mole maʻu ʻi he mole haku gaue papalagi. Kaʻe au gaue la ʻae, ko taku gaue papalagi pe ʻaeni au fai. ʻE haʻu la te hahaʻi ʻo toʻo, ko taku gaue papalagi pe ʻaia. Au kole atu, kotou ʻofa mai ʻo gaue, ʻe maʻu pe tau paʻaga ia tatou maʻuli malalo, maʻu pe tau paʻaga ʻi ʻou nima, mole mai hau paʻaga he tahi. Fakalogo pe tau paʻaga mo tou maʻuli mo tau kiʻi famili, ki tou maʻuli, ki ʻau gaue. Io. Fakamalo lahi atu Amelia. Kaʻe Nunia, tuku mai la hina kiʻi kupu tauʻine pea, koulua tau faʻe kia natou fuli pe ko te kaiga ʻe fagono mai, pea mo mamata mai mai tuʻa puleʻaga ʻo ʻuhiga pe pea mo te maʻuhiga foki ʻo te kiʻi temi vaevae ʻaeni ʻo tatou. Io, malo ia Soana, ʻuluaki pe Soana ʻe au fai atu hina fakafetaʻi mo hina fakamalo ki siʻi koe, ʻo fei pe ki siʻi ʻu tuagaʻane gaue, siʻakotou tuʻulaki pe siʻi gaue, pea mo siʻau fia fakaafeʻi mai pe foki siʻi maua, ke maʻu mai ke tou fai palalau siʻi hili hoʻatā ʻaeni. Kaʻe ʻuluaki pe toe fai atu hina fakalelei ʻa siʻi maua tau faʻe ʻaeni ki siʻi kaiga fuli pe ʻe mamata mai ki siʻamatou fai palalau siʻi afiafi. Kapau neʻe ʻi ai hina koga neʻe tou hala pe neʻe mole ke fia logo ki ai siʻi fai palalau ʻa matou pea ke tuku age la ke ʻalu mo siʻi hili hoʻatā ʻo Soana ʻi siʻana gaue, kaʻe ke tou hoko atu la siʻotou maʻuli hage ko siʻi aga mahani. Fakamālō lahi atu ia Nunia Amelia pea ke manuʻia pē ia siʻona hoko atu. Pea ko te lakaga leva ʻaenī kāiga ʻe tou mamata fakatahi ki te tapaki ia Fuga ʻUvea neʻe tā ʻi te fakahaoga meʻe ʻi Sagatosoa neʻe ʻi te taʻu 2008. Tou soko atu kāiga Lakarne ki le tuku atu pāki tāʻofi ʻo le aso na fakanofo fāinua vai ʻa Soane Keletolona ʻi le fetuʻu 2012. Kua toe filifili ia Soane Malia Keletolona ki le tuʻulaga fakafenua ko le Fainuava, ʻaliki tausi kakai ʻo le fakolo ʻo Kolia. Kua ʻinaʻaga ʻo fesui ʻa Savea ʻOlivalio, na nofo mai mo le kavega fakafenua leinei. Na ʻuluaki fakanofo ko le ʻaliki tausi kakai ʻo Kolia ʻi Sulio ʻo le fetuʻu 1993, ʻo kaku mai ki Malisio ko le fetuʻu 1999. Na leʻa ʻe se nofo ʻa Soane Malia mo ʻamanaki ʻe toe nofo mo le tuʻulaga fakafenua leinei. Kua toe tō le filifili ʻa le famili kiate ia. Laku ʻamanaki Malia leʻa se kau toe taua ʻa le tuʻulaga leinei. Te kau aga loa ina fakapapau ko le potu ʻoku kua tau tuku mai faʻi ʻo matuʻa. Kae ki lona noʻaga Malia, ko le famili ʻoku ʻe mativa tagata. Ti ko le noʻaga ʻo le famili ʻoku Sainake kua tuku fuli lea le noʻaga ʻo le fakakaukau ʻa latou ki le potu lea ʻoku la. Koia faʻi lea Malia kua feala ai kau aga ʻo tau ʻa le kavega nei. Ko fetuʻu e 5 mo masina e 9 le fualoa ʻo le temi na ʻuluaki tau ai e Soane Malia le tuʻulaga fakaʻaliki leinei ʻo gaoʻi tafito ki le kakai ʻo Kolia ʻe kua maʻuli ʻi le potu fenua ʻo Poi. Ko se tagata faʻa ʻi le gaoʻi kele, logo ai ia potu faigataʻaʻia fuli, kae kua ʻinaʻaga ʻo toe tali mo se loto malie. Ko le tuʻa lua leinei ʻoku ki loto. Ti koia lea Malia ʻe feala ai faʻi kau aga ʻo tau, na salo faʻi koia ʻi soku ʻaoga ki lea maʻuli ʻo le kakai, tatau mei le tagata ʻo ono ki le potu ʻo fafine ʻi le fetuʻu leinei ka fakaʻoki. Koia ʻe faʻi ʻaku fakakaukau mo ʻaku manatu ki lea le maʻuli ʻo le kakai ʻaʻaku. ʻE lani matala faʻi ki le kakai fuli ʻa le temi na kau nofo ai muʻa, na fai ai ʻaku lagiʻaki. Koia leinei ko ʻi fakaʻaoga saʻele faʻi e le kakai ʻaku ʻi tuʻa. Ti lani feala faʻi temi leinei kau toe sopo atu ki loto, feala kau aga ʻo toe taki le kakai ʻaku ʻi tuʻa, ki lea faʻi le maʻuli ʻafea fakafenua ʻo matou. Ki lea le maʻuli ki tafito ki le kava, ko le maʻuli ai ʻo lea le agaʻi fenua ʻo matou tafito. Falaʻaki ki le maʻuli ki le kele. Ko le aso 37 ʻo le masina leinei ʻo Tesepeli na toe fakanofo ai loa ʻa Soane Malia ki le Fainuava ʻi le falefono ʻo Kolia. Kua ʻinaʻaga ʻo tapono le fetuʻu leinei ʻi toʻotoʻoga fakafenua. ʻE toe nofo nei ki le tuʻulaga fakaʻaliki ʻi lona fetuʻu kau ono. Logo ai ko le tuʻa lua leinei ʻo lana nofo ki le taki ʻo le kakai ʻo Kolia ʻi Poi, kae loto makeke ai Fuai ki toe soko atu ʻona gaoʻi, tafito le laga ʻo le maʻuli fakafenua ʻo lana kakai. ʻI le noʻaga faʻi lea ʻo laku fakaʻamu. Tou pata tou fakatasi loa kāiga ʻi le afiafi lenei mo malilio suamako lenei ʻa Mana Fakaʻaliki mei Niu Kaletonia. Mālie, mālie mana fakaʻaliki. Kāiga, ko te kātoa atu la ʻaena ʻo te ʻaluʻaga pea mo te felāveʻi ʻa tātou ki te afiafi ʻaenī. Gata leva he te ʻaluʻaga pea mo tatou fesioʻaki afiafi fuli ʻi te Talanoa. Fakamālō lahi atu kia koutou neʻe koutou fakatahi mo mātou lolotoga ʻi te māhina kātoa ʻaenī. Fakamālō ki te ʻu tehina mo tuagaʻane neʻe nātou tokoni mai ki te teuteu ʻo te ʻu temi felāveʻi ʻaenī. Fakalelei atu kāiga mo kapau neʻe mole tau hoa mo ʻatou ʻu ʻamanaki. ʻU vāhaʻa mālōlō ʻaenī ʻe lua ka hoko mai ʻe tou mālōlō ai pe muʻa, pea hū mai leva te ako, pea tou fakatahi ai leva ʻi te Talanoa pea mo te tuagaʻane ʻaenī ko Ipolito Kaikilekofe. Ke manūʻia pe ia te fakaʻosi vāhaʻa, tau ʻine, pea mo ʻofa atu.